Oke teman-teman, berjumpa kembali dengan saya di channel Thohir 88. Kali ini saya mencoba untuk belajar long rank ya. Belajar long rank di pertambakan, di tambak pribadi ya. Masih dengan unit yang sama, unit abal-abal. Kita mencoba di jarak 113 meter. Sana ya. Di sini ya, di tanggul sebelah sini. Yang ini, bukan yang ini. Yang ini ya. Di target kaleng ya, kaleng pestisida. Kaleng pestisida ukuran 100 mili, lumayan kecil, lebih kecil dari tekukur. Kita coba ring finder dulu untuk meyakinkan teman-teman bahwa jarak yang kita tentukan benar adanya. Oh, kamera masih nyala teman-teman, kita matikan dulu. Lumayan jauh ya. Semoga bisa terekam. Nah ini ya target ya, tanggul yang sebelah sana ya. 113 meter terukur ya, sesuai dengan ring fender ini. Target yang saya gantung itu ya. Oke, kita saksikan keseruannya. Percobaan pertama, angin lumayan dahsyat. Ini guys, anginnya guys. Jarak 113 meter. Pada kaleng pestisida, kaleng 100 mili di jarak 113. Biasanya kalau anginnya lumayan badai, kita koreksi 2 dot. Kita coba. Di dot 11,5. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaris guys, angin yang belum bisa kebaca. Harus benar-benar bisa memahami ya kencang tidaknya angin. 2 dot masih kena kanannya, berarti terlalu banyak kita koreksi. Dari sini guys, 1,5 dot di dot 11,5. Bismillah, Allahu Akbar. Nyaris lagi guys. Percobaan ketiga ini, percobaan keempat. Nyaris
nyaris kembali percobaan kelima. Apakah yang kelima ini kena ya? Anginnya lumayan. Ini dia guys, anginnya lumayan kencang. Kita ulangi percobaan kelima, 113 meter. Ini kaleng 100 mili ya, saya ulangi lagi. Ini kaleng 100 mili. Jadi dia tidak terlalu besar. Kalau seukuran tekukur jauh lebih kecil ini ya dibanding tekukur. Coba kita ulang kembali. Bismillah, gerak-gerak ya karena anginnya lumayan kencang. Bismillah, Allahu Akbar. Nyaris. Dari tadi hanya nyaris guys. Kita koreksi satu, kita koreksi satu dot, kadang dia di dot kedua samping ini ya. Kadang juga dia hanya 1,5 dot, kadang di satu. Harus benar-benar bisa memahami angin yang ada di alam ya. Coba kita ulangi kembali. Bismillah, Allahu Akbar. Nyaris, dari tadi nyaris saja teman-teman. Ini percobaan yang ke-10 mungkin ya. Coba kita ulangi, angin sedikit redup. Bismillah, Allah Akbar. Tidak terlihat jatuhnya peluru. Seratus 13 meter guys. Bismillah, Allah Akbar. Kena guys. Ini yang ke-10 atau yang ke-11 kali ya kena ya. Jadi long range butuh proses ya, butuh belajar memahami angin yang ada di alam dan memahami tekanan angin yang ada di tabung unit kita. Kita sudahi dulu latihan long range pada sore hari ini. Menggunakan unit Borneo X yang biasa saya pakai berburu ya, dan menggunakan kacang GSP Heavy 10 green ya. Dan angin tidak terlihat dari sini teman-teman. Angin di 1750, 1800 kurang ya, dengan OP 1400. Tadi target di jarak 113 meter. Nanti coba kita dekati, kita lihat perkenaannya. Kemarin sudah saya coba untuk berlatih long range ya, dan beberapa kena.
Dan kali ini kita coba lagi di sore hari ini. Dari 10 atau 11 kali percobaan, yang hit hanya satu. Oke, ini dia teman-teman target kaleng 100 mili. Dan tadi saya shoot dari ini ya, dari gubuk ini ya, dari pondok. Ini ya kalengnya. Ini yang berkarat, yang kemarin-kemarin. Ini yang baru. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.